Uh, Good evening to all my friends. To puilano jotono sanja kaham te shari kaham. Ang tini kisa discussion khainai. Kisa kok borok bai bo sanai te kisa kumuni kok hindi kok bai bo sanai. Tam hingke ba baksa borok bujia phano ungmano kok borok kok. Jara sini Tripura hasteni phataro nai tongnai rok borok phano bujia phano ungmano kisa hingke oboni bagui no ang kisa misa kok borok bai bo sanai te kisa hindi kok omo hai bo sanai. Okay. मैं आप सबको दिल से प्रणाम करती हूँ आज का जो मेरी इस लाइव पर। तो आज का मेरा इस लाइव का आने का जो मकसद है कुछ बात आप सभी से शेयर करने के लिए और डिस्कशन करने के लिए मैं अभी इस लाइव में आया हूँ। तो सबसे पहले मेरा वीडियो जो अभी देख रहा है उन सभी को मैं दिल से प्रणाम करती हूँ और मेरा जो सब्सक्राइबर लोग है मेरे वीडियो को इतना प्यार दिया और मुझे भी प्यार दिया। आप सबके प्यार की वजह से ही मैं आज यहाँ पर इस तरह से लाइव कर पा रहा हूँ। तो मैं आप सबको दिल से प्रणाम करना चाहती हूँ। आप सभी की प्यार ने मुझे एक दिल को एक हिम्मत दिया है। जो पहले तो मैं अभी जो मूल विषय में मैं आता हूँ। मैंने पहले बहुत वीडियो बनाया था आप सभी के लिए। मैंने पहले अभी मेरे चैनल को खोला हुआ 1 साल हो गया। तो पहले तो मैं बहुत वीडियो बनाया था। बहुत लाइव वगैरह तो नहीं करता पहले तो। पहले सिर्फ वीडियो ही करता हाँ। तो उसके बाद उस वक्त मैंने जो फेस किया था यूट्यूब पर बहुत हूँ इसलिए क्योंकि उस वक्त मेरे पास इतना अच्छा कंटेंट भी नहीं लेके आ सकता, इतना वीडियो एडिट वगैरह भी नहीं बना सकता। तो इसलिए मैं बहुत पहले बात था इसलिए बहुत शर्माता हूँ वीडियो बनाने के लिए। तो अभी का जो वक्त है मैंने एक साल वीडियो किया है। मेरी जो फेस का जो आ, शर्माता हूँ मैं वो अभी थोड़ा चला गया। क्योंकि मैं अभी रोज लाइव में आएंगी। आप सभी को कुछ ना कुछ मैं डिस्कशन आप सभी के साथ करेंगे, कुछ बातचीत करेंगे। पहले तो मैं आप सभी को बोलना चाहेंगे मैं आ, सुबह का 6:30 का 7 बजे मैं मेरी छोटे-छोटे छोटे-छोटे भाई और बहनें को मैं पढ़ाता हूँ। उन लोगों को मैं ट्यूशन लेता हूँ। तो ट्यूशन जब मैं ट्यूशन लेता हूँ उस वक़्त भी मैं आप सभी को बोलना चाहता हूँ। अ, उस वक़्त आप लोग मेरी लाइफ़ में आके देख सकता है क्योंकि मेरी लाइफ़ उस वक़्त पूरा का पूरा आप सभी के लिए चालू है। तो मैं आप सभी को मूल जो मुद्दे पर आना चाहती हूँ। मैंने वो वीडियो आप सभी देखे इसलिए ही बनाया है जो लाइव है। तो आप सभी के प्यार के बिना तो मैं मेरे व्यू भी नहीं आएगा और मेरे सब्सक्राइब भी नहीं आएगा। तो आप सभी ने मुझे अभी तक जितना प्यार दिया है वो मेरे लिए बहुत ज़्यादा है। फिर भी मैं आप सभी को बोलना चाहूँगी, आप सभी ने मुझे इतना प्यार दिया है तो जो आज इतना दिया है तो कल भी दीजिए। मैं आप सभी के लिए मैं बहुत कोशिश करूँगा वीडियो अच्छा वीडियो लेके आने के लिए। और क्या बोलता है उसको मैं जो ट्यूशन लेता हूँ ट्यूशन पढ़ाता हूँ मेरे छोटे बच्चे को। अ, उन लोगों को भी मैं अच्छे से पढ़ाने के लिए मैं कोशिश करूँगा। और आप लोग भी मेरे जो वीडियो में कुछ भी भूल वगैरह हो जाए तो प्लीज़ मुझे जो कमेंट वगैरह करके मुझे को बता देना। क्योंकि मैंने आप सभी को पहले भी बोला है इतना वीडियो एडिटिंग वगैरह इतना बोलने का जो यूट्यूब
पर जो बोलने का जो तरीका है, वो अच्छे से नहीं पता, इसलिए कुछ कुछ भूल हो जाए तो प्लीज़ मुझे माफ़ कीजिए ना और मैंने आप सभी को बहुत रिक्वेस्ट करता हूँ मैं आप सभी को अ, मैं अभी थोड़ा कोपरोक में डिस्कशन करना चाहती हूँ। तो नोरनो पहिलानो आं सावो पहिलानो साका जे आंनि साबस्क्राइबार दं न हिंखाय नरंनो पहिलानो जत्तनो बेलाय बेलायखनो खाकाहाम या फलो लाइभ फाइजाकिया ओंखा अबनि बागै खरां दं बुजिया फानो मांखाना हिंखे नाकाल सानो जतनो न हिंखे तिनि जे फाइमानि जे डिसकासन नरक नगै माखाना आंनि टाइटेल लोगो तिनि जे डिसकासन हिनै आं फाइमानि अमो हाइके अमोनि जे उगके कारन के अमो हाइसे साल kedekmani jorani simino ang live ke phayo hingkai live khaimani bising tui norok bo an live no belai kheno nayo hingkai te ano hamjakma rio support khayo ano ta hingkai support khaimani mai bagui norok no jotono puila no khabai hambai ma janogo te norok no ano asuk ke chajakmani bagui ani live no norok nai tongmani bagui mane norok no belai belai kheno hambai hingkai tini asuk sal kudukmani bisingo tini hai haino hai teisa ma phaikya hingkai kisa jora 2-3 din hai omo hai live phaiman dia ang 3-4 din hai tamhingke ba kisa problem bung tongo hingke yango exam bung tongo hingke exam ungmani bagui ang kisa live phaiman dia hingke haino hai tabuk live phaipika tini no first time tebaisa mane review khaimani ta hingke tebaisa tini first time live ang sopaikya hingke norok bai kwrwngnani hinui gudalnani hinui norok bai manjaknani hinui ang phaikya hingke norok no ang sanani muchungmani khe amanglang problem nakar chano jotono no hingkai tamin sanai kisa live disturb tongkha mane light ta abo nosto tongkha current hingke kisa bisingo no phainai tabo hingke ang sanan muchungmani khe omo haise je sal kudukmani simi ang je live o phaimani omo
Mane norok nugui no mankana kaham ke no sai mankana jara jara ani live no agi bo naijak mane sikang bo naijak hingke borok sai no mankana ah ang sanani musuk mani khe amo haise ang sanani musuk mani khe omo haise je ani live nai tongnai rok borok no norok no joto no ang ma sao hingkai ang phungni 6:30 থেকে 7টা ni bisingo no live chengoi rwo hingke o bisingo ang chikon chikon cherai rok no ta chikon chikon cherai rok no borok no tuition class khaio hingke borok no phurungo ta hingke borok no ang tuition class khaio asuk koto ya chikon chikon mane romdi 1 2 porinai 1 2 3 4 5 6 7 omo hai porinai rok no ta hingke borok no ang tuition class khaio hingke borok no ang tuition class khaio hingke tuition class khaipurogo mane tamin sajaknai je baksa baksa borok ano comment khaio ta ani je subscriber rok borok no ang belai kheno hambai ma janogo hingke ani je mistake rok wngmani aborok no borok kaham ke no ano sao nini omo hai jagao mistake wngtongkha hingke nini omo hai jagao omo hai bul wngtongkha hingke borok ano sao comment khaioi hingke borok no samani bagoi belai belai kheno ang hambai mario tamhingke ba joto borok no kaham ke to mane tamin sanai joto kam no ta samung no kaham ke khaimanai hine obo kebo mane guarantee di maya ta hingke hingke oboni bagoi no mane borok ani je bul wngmani no ano comment khai samani bagoi borok no belai belai kheno ang hambai ma janogo hingke omo hai ke no mane norok ano ani kisa misa mane bulok wngtong khe pano norok ano nakat di ang norok no nakat sano hingke ang norok ani bulok wngkhe pano kisa side di tamhingke ba ang sanani musuk mani khe amo haise mane ani ang bul wngmani karon khe amo haise mane kisa no ang dotoi no video khaio hingke kuno khaimani bisingo mane tamo mane o title rok siporo panta title rok simani jaga ro phano o mane je word rok tongmani aborok kaham mane kubui mane omo correct da tamo wrong aborok kaham ke naya ta ang hingke correct wrong obo to ang naijakya mane ani mane wngkhana hini tongo ta angkhe je komani no rwdio correct wrong obo ang aswk naijak hingke norok na ang sana mujung mani khama haise hingke omo rogo kuno mane hamya rok ta wansuk de ano omo hai rok hinui hingke norok ano omo hai jaga rogo ani bulok tongkhe pano kisa ingo khairodi thikai rodi ta norok ano comment khai sadi ang thikai rwnai hingke norok ani live 6:30 ni sini ba 7টা ni sini 8টা ingo 8টা 8:30 ba 9টা jora naimanai daily no naimanai Sunday sini gap tongnai mane Sunday okay borok no tamin salnai Sunday bo salsa salsa ke ang khainani bagoi chaitoknai tamhingke ba Sunday o ang live khainani chaitoknai jekono mane ani ro discussion sopaika hingke ang chaitoknai ta omo haike hingke haike to Sunday ni bari to nini tamin sanai te alka kubuni salok joto no hati bacha ni je sal tongmani abo joto no norok ani live naimanai hingke tamin sanai daily no norok ani live naimanai hingke norok ano hamjakma ri tondi hingke hamjakma sapur kisa khaidi norok no ang joto no sana muchungo norok ano kisa sapur khaidi norok ni sapur sara to ang tamin sanai kuchugo thangui pano maya mane ang video khainani pano kaisa borok jesuk samung khainani kaham khainani thangui tongphano buini mane chuba chumaya khe mane buini chuba chumaya khe o borok samung kaham khaimaya niji saijung chaitokma bai o samung kaham wsi wngya bui joto nono chuba khainkai joto borok ek logi palbak sake o samung no chuba laioi khailai kese o samung kaham wnggo hingke oboni bagoi no ang sanani muchungo norok no joto no hingke ang je tabo norok YouTube je khai tongmani ta hingke norok ano kisa chuba baidi obono norok no ang mane koyo request khaio ano kisa chuba baidi ang norok no bra khabai keno request khaio koyo norok ni hamjakma norok ano saput diwui hamjakma diwui norok ano chuba khe angbo video khainani mane uko kisa video khainani muchungnai ta excited wngnai ta mane video kaham kaham tonani bagoi ani subscriber rok aswk ano omo hai khe hamjago angbo borok ni bagoi kisa borok lana aswk kaham khe hamjagoi ani video no nai tongo hingke ang khe borok ni bagoi tamo kisa video kaham tui phainani bagoi chaitokmaya da hinui angbo kha khainai ta teisa ani live no live
लाइटआ नस्थ' दंखा Hmm, disturb. Tamu itu.
아, 따복한게 아, 저토로 나가잖아. Sini nogo asik no mane jingjalta current ni je current ni asik no jingjal ching amo haike ma tongo ayang thangoi senam kese oro phayo hingke obo chini omo nosto ta oro ni je uko current tar obo nosto ungjak hingke oboni bagoi kaham kese waisa phayo obo no thangoi teisa uko khaikese current phayo hingke oboni bagoi belai no nagar chano norma asik naisingrimani bagoi tamo hingke ani bo problem ungtongo hingke ba tam khaisinani amtui kheno ma khaisinai tini jeske no video khainani hini ang chongkha hingke chongoi no tabuk norok bai baksa gadalnani kwrwngnani hini no ang kha chongoi no tini video khaika hingke oboni bisingtui phano ang tabu norok no tamini sanai chengra sama hai ungtongkha ta hingke ang video waisa khaio khaya hingke yang ani disturb ungtongo light ta problem ungtongo hingke aboni bagoi kisa problem ni bagoi ang asuk ukumandia hingke nakar san norok no oboni bagoi no main topic so phaijinai chung hingke ang norok no thaisingo samani khe omo haisi je ang live khayo ta video je live khayo abo daily no khayo ang hati bacha tongmani je ukota mane je hati bacha 7 din tongmani ek sapta tongmani ta ek sapta tongmani ek sapta no ang live khayo do hingke je o je ang 4 5 din hai salbrui salba hai omo hai live khaimandia salni saltam salbrui salba hai hingke ba ani yang problem ungtongo nogorogo hingke ani bo khub problem ungtongo ang belai no lumjak hingke bwsak chaya ta ekdom bwsak rok ekdom chaya hingke oboni bagoi live rok khaimandia ani je tuition ni je student rok ani chikon chikon monai singrok no borok no bang phurungoi mandia tuition bondo ma rikha hingke o jora rogo tamin sanai tabuk bo ani je bwsak hamya no hingke ang norok no agi bo sajak ani bwsak pura ekdom hamya hingke o bwsak hamya twisa ang chai tongo mane khainani samung khainani bagoi hingke tamokhe ba chubu chukya ba samung khayake kwrui borok samung khayake chubu chukya aboni bagoi no samung ma khayo hingke norok ano asuk khe hamjakma riwui phaimani bagoi norok no ang tamo khe hambai janoknai obo ang saisi maya si sia hingke norok no oboni bagoi no ang ma sao tamin sanai ani je YouTube channel nai tongnai rok no borok no daily no ang sao sanani muchungo phaidi norok ani channel o phaidi nai phaidi ani live no nai phaidi ani live no nai phaidi hingke daily no ano salbrum no 6:30 থেকে 9টা 8:30 8টা omo hai jora o no live bo mannai norok daily no ang update ri tongnai norok no hingke ang live o daily no phaimani karon reason khe amo haisi cherai rok no phwrungo hini norok no chai diba hingke o cherai rok no je phwrungnani belai no sakibo interesting tongo kisa aram to nango cherai rok no phwrungnani aram nangphano kostok bo nango tamkhe ba cherai rok no phwrungnani omo hai kokya je cherai rok no borok no phwrungka borok haino tongkha omo haiya cherai rok hingke borok to do kesi 1 2 omo hai ke kesi 1 2 3 omo hai porio hingke 1 2 porinai tongo 3 4 5 6 7 omo hai porinai tongo ta hingke borok khe omo hai je borok tabuk kun phan bujiya kodo mane kesi 1 2 porinai rok to borok to tamini sanai kuno mane borok no tam phwrungnai ba nini abcd nini omo hai rok no phwrungnai ta mane nini je swijaknai rok bumung rok omo hai jatire potta mane chikon chikon borok no je chikon chikon je pora rok tongmani aborok no ma phwrungo ta hingke nini 1 2 rok no khe romdi nini 1 2 rok no khe borok no khe nini je ukorok boini pora borok no kisa kisa phwrungmano boini pora phwrungka borok no hingke borok bo pori mano hingke ba hingke borok no besibak school ni teacher rok bo sao sachung bo sao borok agini ani
स्कुल गोजामनि टिचार रok ta hingke borok agi oron jotono angbo pori tangjak faijak ta angbo pori faijak hingke tabuk o cherai rok je ang bai tuition khainai rok borok bo o jaga no porio ta ang je agi pori mani jaga o jaga no ani monai sing no jotono ani monai sing rok no borok bo oro no porio hingke borok oro pori mani bagoi mane oro ni je sachung teacher borok sauta hingke borok sautamo mane cherai rok haike phwrwngdi mane tamoni sanai borok je tabuk pori tongmani tei kisa mane bujinai jaat boini pora simi omo haibo bo wngya boini pora khe tamba nung boini pora to taklai mane ang tak class 1 ta class ang tabuk taklai tamo rom sidi mane ang class 9 rom sidi do for example 9 rom sidi hingke ang 9 class o pori tongo 9 class o ang tamni bai pore tamni bagoi pore amo se sikang mane singmung phaio ang class 9 o mane ang class 9 o tamoni bagoi pore abo se sikang mane singmung phaio ta question phaio ta hingke o question no o singmung no o proshno hinmano bengali bai ke english bai ke question kok borok bai ke singmung o je singmung tamni bagoi kasawi phaikya ang class 9 o tamni bagoi pori tak bui baksa borok ke sanai chakri nanani bagoi hinui ang class 9 o pass wngoi thangkhe class 10 o sogoinai class 10 ni pass wng thangkhe class 11 o sogoinai class 11 ni pass wngkhe class 12 o sogoinai class 12 ni pass wngkhe first year o sogoinai omo haike first year second year third year omo haike nung graduate complete wngkhe nung chakri manai omo haiya graduate complete wngna nangya bui baksa baksa borok tabuk madhyamik pass 12 pass omo haibai phano mane tam sanai chakri manta hingke to phano mane graduate to mak khayo tabuk jotono graduate mak khayo abo nung jesuk borok phano graduate khaijak mangno tabuk tamhingke ba chini tabuk nung india ni kokno badidi chini tripura o naidi tripura o ta graduate khaijak busuk jon borok tongkhana busuk jon borok tongkhana chini tripura o chini tripurani ang mane ang obo salia do chini tripurani khobor salia tabuk ang to tabuk yang hukutuisa bo tongo dumasora bo ta dumasora dolai ni hukutuisa mane dolai district ni dumasora je mono gana ni dumasora hukutuisa hinjago chini kok borok bai khe bengali bai khe borok dumasora hini pharka ta borok agi dumasora hini borok bengali bai pharka kintu obo chini kok bai hingke hukutuisa se hukutuisa amchaio tongo ang hukutuisa amchaio graduate khaijak norok saida manmaya ang sai mane sia ang norok saida manmaya kintu ki ang je mane ang kha khaimani ta ang idea khaimani chongnaimani hukutuisa amchaio graduate khaijak pura omo hairok wngkhana mane 1000 থেকে 2000 jon rok tabuk mane borok just graduate khaijak chakri maya ko 1000 1000 omo hairok wngkhana 1000 borok rok tongna chini hukutuisa o mane graduate khaijak college complete khaijak hingke borok tamni bagoi porikha na borok tamni bagoi porikha na abo sikang singmung phaikya tabuk borok tamno wansukoi pori ang porio mane baksa baksa borok omo hai tongo sinani bagoi porio sinani bagoi saba poriba tabuk jotono nungbo saimano angbo saimano jotono saimano sinani bagoi kebo poriya tamni bagoi pori live o kuchugo thangka hingke kisa sinimung manani bagoi tei jottoni bagoi kaisa kongno ang sasinai tamni bagoi bui pori bui jotono bokhorogo mane wansugoi omono wansugoi porio thinking khai porio thinking go omono wansugoi porio je ang live o future o kaisa pori kaham ke pori thangma kaingke kaisa post kaham jaga sokoinai mane kaisa post jaga kaham jaga mane kaisa jekono government job phano private job phano chakri mangkha hingke ang omono ani live ni settle mane ugoi thanai omo haino wansugoi porio bakso ang live o kaham ke pori thangma kaingke future o thanggoi ang kaham puso sokoinai chakri ni bagui jotono porio tabuk hingke chwng jotono saimano chakri ni bagui porio chini tripura hao tabuk omo hai norok no ang sana musugo tei kaisa mane o jaga ukol jora mari sinai ta tabuk omo hai chini tripura hao
Selabai bwrui mane norok donmai hamyarok tawan sukdi selabai bwrui oro sopaikha selabai bwrui tabuk mane singsaru to obo to bui siri sitini simi no omo choli phaimani ba mani phaimani ba singsaru phaikha hingke selabai bwrui kwni no ma kaijago hinui ta kaijak nang thangkha khe tamon nang kaijak nang thangkha khe tamon nang abo sikang sagadi tini belai no mane kisa video phan lok mano hingke interesting saruk saruk tebo hotbo thuruk thukruk hingke kokbo bukhungni kokrok kokrok akhulok akhulok omo haita mane saka hingke tebo kok saka hingke tebo kok bangkok tebo kok bangthang omo haita ke bwui kaijak nani hingke tamon nangnai tabuk sikang no oko mane tabuk bwrui ni nogo thangkha chela do chela bwrui ni nogo thangkha ke bwrui ni nogo thangkha hingke tamo hinui swngnai sikang no mane bini porichoita bini sinimung chini kokborok kokbai khe bini chini kokborok kokbai khe bini sinimung hinota tongri kisa omo light ugui tongkha chini kokborok kokbai khe bini sinimung hino mane bini porichoita introduction bo je rimani bwrui ni buma buphani ro je introduction rwmani sikang no bwrui ni buma bupha tamo hinui swngnai nini mung tamo hinui swngnai hingke o borok to sanai ani mung omo hai borok mane ani bung Rajesh ba ani mung Ima ongo tainai sachelang omo hai kerok phan rwnai ta hingke o borok ni jesipano bumung tongkha ta hingke borok aipore khe tamo hinui swngnai hingke nung tabuk tamrok khaitong hinui swngnai amo je sikang mane tamin sanai amo je sikang uko okholo mane singmo okholo nini mung tamo nung tabuk tamo khaitong nung tabuk tamo khaitong hingke o tabin sanai chela to chela kongni kokta chela kongni kok complete khaijak graduate complete khaijak mane bo BA phano porikha tahinai jesupano porikha arts group phano porikha jesukano khaikha BA phano BM mane BS jesam phano khaikha omo haikha hingke aipore khe bo tamin sanai ang to uko khaijak mane ang tamin sanai ang graduate complete khaijak ta ang graduate complete khaijak hingke tabuk iko omo haikhe no tongo ke bo tamin sanai aipore khe bo kuno kok sedo bwrui ni buma kuno kok sedo next ke tamo mane singmung phainai thaidaman hingke amo to chwng wngkha do thingno hingke numa nupha khe tam khai hinui swngnai abo se kubui kok ble numa nupha tam khai chela tamin sanai chelani buma bupha tamin sanai mane ang norong sase nai ang tabuk o kok ni bisingo duita kok norok no kaini kok norok no ma sanai ta kaini borok no ukogoi mane thepawui mane kaini borok no mention khai ma sanai o jaga o hingke baksa borok sanai ani buma buphani baksa borok ni ta o borok ni bupha ani babu chakri khaio hinui sanai ani babu chakri khaio budzikha ani babu chakri khaio hinui sanai hingke o borok tamongkha ani babu chakri khaio hinui samani abono mane omo haike phano saimano hingke tabo ani babu chakri khaio himanle o borok do ang norong sasenai ani babu chakri khaio hingke wngsanai do wngsanai hingke thingno tongbole hingke tam chakri khai hingke bupha police phano khaikha hingke jekono school ni teacher phano wngkha hingke hayake ba IAS officer phano wngkha nini IPS officer phano wngkha jekono civil service ni jekono post o phano chakri khaikha ba jekono post o phano A group o phano chakri khaikha B group o phano chakri khaikha C group o phano chakri khaikha omo haijak post ota mane hingke omo har post ni rok hingke to norok kaham ke saimano C group ni post rok ni chakri hingke to norok joining khe to 20,000 rok wngko hingke B group ni chakri khe to joining khese tamin sanai 30-40 omo hai kao hingke A group ni chakri hingke to norok saimano joining se 50 ni uporok wngko hingke omo hai chakri ta mane chungke chakri hingka ta hingke borok khe obono chakri hinya tam hinnai rang sino rang hingke borok chela to bekar no do norno kaisa kok kaham ke no ang sanang muchungo chela to bekar no o chela ঠিক আছে bo graduate khaijak no khaibano bini kono value kwrui kintu mane bini kono dam kwrui tamke ba
norok kaham keno saimano ah graduate tabuk norno puilano saka graduate khaijak to chini rok pura ai naisi pailiya chini mane jesu jaga pano chini hasteo pano kubune hasteo pano graduate khaijak nai paidia মানে গভর্নমেন্ট যে উকো রকিতা সরকার রকে বুসুক জন নং চাকরি রি পাইছে না আমো হাইতা মানে লুকু রকছে গোবাং খাতা ইনকে সরকার চাকরি রি পায়ানিয়া দো সরকার চাকরি রিনা নিকে রি মানো গোবাং मा পুসনো চাকরি দঙ্গো কিন্তু অমো হাইতাক নি যে উকো ওংখা মানে নিজেনি যোগ্যতা হীনতা মানে ওয়ানজি কক বাই খেতা ওয়ানজি কক বাই खे যোগ্যতা হীন নিজেনি শক্তি তংখে যে নং sak tarki che chakri mansine heke mandi ama haije tabo inge baksa baksa tongo ama haibo tongo mane poli কিছু মানে হামিয়া নরনো আমো সানানি নাইয়া কিছু কিছু আমো হাই যে কোনো উকো উকো tongo হামিয়া জাত মানে কতা ব্ল্যাক ব্ল্যাক হিনি মানো ব্ল্যাক পোস মানে ব্ল্যাক পোস মানে খকজা বারা আমো হাইরো tongo inge bui baksa borok sakthari pore nai borok to mano man tongo inge tabuk norong naidi omo kaisa paikha do ulo sanai do oboni par inge te kaisa borok thangka tam bo borok thangka bo thangka মানে o burini nogota sala ko মানে o burini ko nogni borok kok roho ka hingke kok salainani bagi thangkata hingke o borok hingke do মানে o borok hingke o je thangnai chela hingke bo hingke মানে belai no gorib phano bo মানে gorib phano tamin sanai bini bufa bo kuno khaya buma bo kuno khaya do bufa to samung khayo buma bo samung no khaijago hingke belai no borok gorib ta মানে belai no bigra ta hingke o chelake hingke kogri khaba মানে salaina rok thanglai keta hingke sikang thangkangke মানে buri tabuni buri rok to tilang thaya diba buma bo phai nono malai rinai ani ama babo malai rinai phaidi tini nono hini ama haini tilang ya diba hingke thangka hingke buri khe to kisa মানে high level ni borok do high level phano middle class phano khata to chini মানে chini je uko somaso chini je somaso middle class borok bom haiba মানে যে চাকরি খাইনাই রক বড় no middle class bile hingke middle class ni borok ongkata hingke tami sana thangka thangka hingke sikano bo bini sinimung saka ani bumung omo hai hingke chela burini bufa tamin chingka buma phano bufa phano nang tam kai ni singka hingke chela saka মানে ang tak college pori tongo hini saka chela hingke college pori tongko ni hinai nin manu phatto tam khai ba nina ama babu tam khai ni singnai hingke chela to saka মানে ani babu ama to samung no khayo hingke omo hai ke no cholilai phailai ota hingke ke tamin chingnai tebaisa nang ani bwsano charwui da ton mano ba hini singnai hingke chela to sanai no মানে chela to মানে kubui kok no mono sanai মানে chela to hamjak bole angni nesajok no charui maya ya mano angni nesano charui mano কিন্তু norok tamo hino hanya ang abo to saimaya ang to ni bwsajok no charui manai charui tilangnai ang chaya kari phan charui tilangnai ama haike bo sanai ta hingke hingke burini buma bufa kintu charui manai hin phano burini buma bufa raji wnggalak tamo hingke ba main point khaidi do hingke thaisingni chela do je bufa chakri khainai chela মানে o chela bo do মানে bobo bobo graduate khaijak no o chela bo tabo graduate khaijak no ang graduate khaijak hini sakata কিন্তু দুইজনে বিসিঙ্গ তামো মানে তাম পার্থক্য দं তাম फेलायमुं दं kaisa norok wansukoi di borok khorok ni bisingo tam फेलायमुं dong फेलायमुं ke omo haise borok khorok noi borok khorok noi baksani kaisani bufangkha chakri khayo tei kaisani bufangkha chakri khaya borok khorok noi no graduate khaijak hingke norok wansukoi di bo jagani bo chela no bwrui ni buma bufata bini bwrui ni parents rok accept khainai norok kaham keno saimano je o chakri khainai chela ni chela ni bufa je chakri khainai o chela no mannai ta মানে o chela no bwrui ni buma bufa accept khainai ta parents rok hingke te kaisa no ke tamin sanai মানে o jora to baksa baksa borok to মানে thamsi bai phano kutugoi phano rokhoroi mano hingke baksa baksa borok hingke tamo khainai মানে tamin sanai মানে kuno sayawi ni rokhortai do o chela no hingke ulo khe tamin hinai মানে bwsajok no o chela bai hakchal wngdi hini sanai o chela bai nung hakchal wngdi
어쩔라니 너버는 당거이 땀 짜이떡나이 아마 하이게 승마이다. 인게 머리도 사나이노 앙땀 마사고 아분다 부이나이. 마네 그부이게 함사고 인게다. 마사고 마사야 아분다 나이바. 마사 파노 마사야 파노 가함 그른케 문의 geleke mane kahamke thanam je kokbli nung je sik masa phano bini nobo nung rang puisa ni obab kri phano deli no mkhang somlayo deli no bulayo rulayo walayo sulayo omo hai ki char jaba gang bono hamjago bono lanai inge buri to chikang sikang omo hai ke sanai dum kintu buri ni bumbo jibono raji ngala buri ni parents rok jibono phano gosigla buri no je sikhe phano borok o chela bai haksalo tilangnani chaitok nai tamke chaitok nai borok je salano phano nung ani bwsajokni omo haike yakrai thandi omo dongkini songkini bising ta omo haike phano rwui tamin sanai haksal khainai ta borok no hinkhe noro oron no wansukoi nai sidi takni je borok takni je jora tabono hamjak rang no se hamjago nini kubui kok no hamjagya takni borok nini nung je sikpano kubui borok ungtongdi kubui kok sadi samung kaham khai tongdi omo hai borok no khe taboni borok sajakya hamjakya je borok samung sidra khainai borok no se taboni borok hamjago taboni jora se omo hai wngthangka hinkhe omo haiya je jotono no samung sidra khaidi hini samaiya tabuk bo samung kaham khai bo kaham manjaknai bo tongo samung kaham khainai borok bo tongo chini hodao chini dophao samung kaham khainai bo borok tongo hinkhe chwng samung hamyano tamo khe chwng khibi kwlangnai borokno tamo khe chwng swklwknai samung kaham bai borokno gwdalui tilangnai abono se chwng ma chai toknai joto saichung sak tharma bai norno puilano ang sajak saichung sak tharma bai jesik samung pano mane uko wngya ta jesik samung pano kaham wngya joto pal khe joto baksa khe mili khe se chwng o samung kaham wngnai o samung kotor wngnai hinkhe abono chwng muituma khainai hinkhe norno samani khe amo hai je hingkhai norok norok je ani tabuk live o nai tongmani abo ang to norok no omo hai khe message rwna naio ani live ni bisingtwi kisa hingkhe kuno hamya rok tamo baksa borok hingkhe omo hai pano mane sai mano comment khaidi norok chajago chajakya norok ano comment khaidi norok chajakhe chajago hini comment khaidi chajakya khe chajakya hini comment khaidi norokni je khani muchung manitwi norok ano comment khai mano norok je muchung manitwi nini hamo hamya ani je bulok phano wngtongkhana chairok phano wngtongkhana ani je kuno swimani ba samani ang je samani kokrok chaya phano wngtongkhana hinkhe oborokno norok kisa nakatdi ani mistake rok phano wngtongkha hinkhe ta main point no phaisinai hinkhe tini to norok bai omono salainani bagwi ang live o phaio omo haike no kisa norok bai kwrwngnani bagwi live o phaio khe norok ano comment khaidi tabono comment khaidi tabono comment khai sadi norok bai ang to norokni comment no naitongo to phano reply rwnani asuk jora maya hinkhe ani yango bo uko tongo hinkhe tabono norok comment khe sadi o kok kubui da tam kubui ya obono norok ano sadi o kok kubui da kubui ya nung tabuk nung tabuk je borok tabuk samung kaham khainai ta borok hinkhe hodao tam manjaknai hamya se manjago je borok samung hamya khainai borok se kaham manjago tamo khe samung hamya no chwng tamni sanai siklwgwi borok no noroi chini hodani samung hamya rok no di hinsaya borok no kaham bai gwdal rwui tamo khe tilangnai abono chwng ma chai toknai bili yang khwnadi ang to ta kok borok sai tongo hinkhe ani live o sabo nai abo to ang saimaya hinkhe ang kok borok sai tongo hinkhe kok borok bujiya rok phano nai tongkha hinkhe borok no ang saran muchugo norokni bagui bo ang kubuni kok bai bo kisa misa ang sanai hinkhe omo haisi ang ta kok borok sai tongo do kok borok sai tongo hinkhe chini kok borok samani je tamin sanai je ukota shoot je shoot kwrwi diba chini kok borok ni je shoot kwrwi diba khorang hino ta jini kok borok ni je khorang hino abo
tamin sanai abo to norok sai mano chini kok borok belai no kok kwtui tei kok khwnatok abo sai mano. Hingke ang norok no sanat muchungo ang Debormaya ang Tripura se hingke ang Tripura ni bisingo ano Tripura kwbangma jaat tongo nini naitong naitong tongo to Tripura ni bisingo pano Tripura ni bisingo ano chini Tripura ni bisingo pano naitong tongo anok tongo dengdak khakulu gabing kwbangma podre pod tongo chini Tripura rokni bisingo pano hingke oboni bisingo ang khe kaisa naitong ta khoroksa naitong hingke ang chini kok borok kok to joto kok no chini kok borok to nini naitong kok phano kok borok bihang kok phano kok borok nini deborma kok phano kok borok koloi kok phano kok borok nini jamatia kok phano kok borok ta hingke kok borok kok phano ang ani naitong kok ta je Tripura kok amo bai bo video khayo khaya hin samaya amo bai bo video khayo hingke tini hingke kisa joto no bujinani bagui baksa borok deborma kok bujiya naitong kok Tripura kok bujiya tongbole hingke borok no bo ang bujinani bagui chaitongnai ang tei kisa sanai borok no bo ang naitong kok bai bo Tripura kok bai bo video khainai ang daily no khayo Tripura kok bai no do tini hingke deborma kok bai kisa khaisinai hingke borok no sana muchungo norok hamya rok ta uansukti ang kisa joto kok bai no sanai ang tamo hingke ang riang kok bo kisa mano do aswk maya ya tamo hingke riang bai bo tongbai faijak hingke nini deborma kok to kisa mano no sin mano deborma kok ang alka jagao thangui mane tam sanai je borok dol rok bai phano kok saka ta kubun jaga rok phano dol senior phano ta ama hai rok senior dol rok bai phano mane ang kok saka borok hini ano mane ama hai hino tamo deborma da tamo alka jaat hini chimo ano mane borok puila khe saimaya ano deborma hin tong do hingke ang mane tei alka borok rok kok saka hingke mane chini kok saya diba mane Tripura kok saya diba borok ano chungo tam jaat hini chungo hingke ang sao ang to Tripura jaat se khe aswk kaham khe mane aswk clear khe tam khe deborma kok man ama hai hini chungo ta hingke ang saka ang to cherai furu ni siri no deborma rok bai kisa misa mili phaijak mili no phaimani chini kamio deborma bo tongo mane ang je tongmani kamio tani jang tongmani kamio deborma tongo nini riang tongo jamatia koloi joto no mix tongo Tripura rok tongo joto no mix tongo hingke aboni bagui joto kono kisa mano ta hini saka borok no hingke kaham kok bole nongba joto kono kisa mano hingke ba hini sao hingke abo to kaham no hini saka ta hingke omo hai khe no joto kono kisa swrwngna to nango chwng tamo hingke ba nung swrwngkhe se teibo nung alka jaga kubuni jaga rok phano thangka hingke nung borok bai kok salai manani tabuk chwng tak chini India go hingke maximum chini India go hingke hindi kok ta hindi bai English omo hai rok mane pura India gurinani hingke nung hindi kaham khe mana nango do hingke nung India ni baire phatar hasteo India ni phataro nung berenani hingke English kisa mana nangnai hai diba obo joto no sai manbali hingke chwng to daily sajakya hindi kok rok English rok ta mane man phano se tam sanai man phano se saka hingke daily sairai bagui kisa thekuk thakak khwtwk khatak omo hai wngbo ta ang puila o hindi samani norok nukha na ang do mane alka borok rok bai hingke kaham khe no sai mano do hingke saijung sapro rok borok bui bai monai chwng rok bai haino borok bai sapro hingke kisa kaham khe no hindi kok sai mano aswk mistake wngya ta hingke jefuru ang mane live rogo phaio mane keu bai phano kisa nangmani kok rok sao o jorao hingke ani hindi ri aswk no tamin sanai kisa hamya wngthango ta man phano maya hai wngthango korowoi thango omo hai hingke daily no sana nango abono daily no saya khe maya jesa kok phano daily no saya khe maya hingke omo hai khe no same Bengali to mano ang Bengali kok to kisa kaham mane pura mane Bengali jara Bengali rok borok sama hai khe pura ekdom mane clear suthanya pano kisale mano Bengali kisa clear khe mano hingke English to English bo mano tam norno puila no sajak hindi saba hai no tam sanai kisa mistake wngbo
Ah, dali no sajani bagay watok mistake ng tango tamo hai. Hingke tabu main jaga phaisena sing main jaga phailesene tesa. Hingkai jara jara ani live nai tongnai rok. Ah, jara jara ani live nai tongnai rok norok no jotono no sanan muchungo. Tabung ni jora bele no jora hamya. Hamya bo hinchugui maya kaham bo hinui mano hamya bo hinui mano. O jorao niji sak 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 thanani nangnai tei niji sak sak chaitokna nangnai samung hamya bai kubul yawi samung kaham bai kubului godalui ching thangna nangnai asuk kese chini dopha chini hoda teibo kuchuku kanai teibo kaham kwrwng khe ching future o mane thangmanai omo hai kheno ching daily no omo hai khe live khailainai ching live o phaidi norok angbo norokni bagui phainani bagui chaitoknai tini kisa live logoi thangka ang kisa chahini samani che tini first time ba hingkai tei kubuni khana rogo pano soni rogo pano tei alka topics no tui ching phailaihnai alka topics no tui phaiui ching salainai hingkai video kaham tunani bagui chaitoknai norokni bagui hingkai norok ano support khai tongo hingke angbo teibo kuchuk video kaham kaham tunani bagui chaitongnai ambai rok tongnai 8:30 jora rok hingke norok phainai phaidi ani live ang chikon chikon tuition cherai rokno tuition nao mane borok no tuition khlai ro ta hingke norok nai phaidi ani tuition bahai khe khai borok no tam phwrwng ani tuition ni student rok markhe no borok tamai sanai kisa bene gana hambai ma आज के लिए इतना ही सबको चाहती हूँ मैं बोलना चाहती हूँ तिनी बागै आसिम no jotono khulumkha